Kanımca bu meselenin halli için beylerin fikirlerini alma vakti gelmiştir. Gerçi kıldan ince, kılıçtan keskince bu yolda çaresizliğimize el kaldıracağız ama... Sulh için, esir komutanlarımız için, Noyan'ın serbest bırakılmasını kabul edenler ellerini kaldırsın. Gördüğüm kadarıyla beylerimiz Noyan'ın infazını ister. Ya Devlet Paşa, ya Kuzgun Leşe. Elim kırılaydı da kaldırmayaydım. Kuzgun leşe çoktan çökmüş. Bundan böyle beni bu toyda kimse beklemesin. Allahu Ekber. Semihallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ey göklerin ve yerin nuru olan Allah'ım! Sen hakimsin. Sen muktedirsin. Tüm acizliğimizde sana sığınırız. Senden yardım diler, senden merhamet bekleriz. Ya Rabbi, İslam'ın hali perişandır. Fitne nifak tüm kalpleri esir almıştır. Kardeşliğimizi unuttuk. Samimiyetimizi yitirdik. Nefsimize yenik düştük. Zalimlerle ortak olduk.